Teknik batuk efektif yang benar. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan mengeluarkan dahak dengan maksimal. Tujuan batuk efektif: 1. Mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. 2. Menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. 3. Melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Langkah-langkah melakukan teknik batuk efektif yang benar. Yang pertama, kita siapkan air hangat terlebih dahulu, kemudian siapkan mangkok dan tisu untuk tempat batuk nanti. Kemudian minum air hangat sebelum memulai batuk efektif. Setelah itu, atur posisi duduk dengan mencondongkan badan ke depan. Selanjutnya, ambil nafas dalam melalui hidung dan menghembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Pada tarikan nafas terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. Setelah itu, angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukkan dengan kuat dan spontan. Keluarkan dahak yang berbunyi "uff". Saya akan mempraktekkannya. Lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Hindari batuk terlalu lama karena dapat menyebabkan kelelahan dan hipoksia. Untuk video praktek nafas dalam, bisa kita gabungkan dengan video praktek batuk efektif yang tadi ya. Teknik pemasangan oksigen. Langkah kerjanya yaitu yang pertama, perawat menggunakan handscoon terlebih dahulu. 2. Cek apakah tabung oksigennya terisi atau tidak dengan cara yang pertama, dilihat jarum petunjuk oksigen, lalu putar katup oksigen ke sisi kiri. Lalu kita lihat lagi apakah jarumnya berpindah atau tidak. Jika berpindah maka oksigennya masih ada. Namun jika tetap berada di angka 0, berarti oksigennya telah habis. Lalu kita cek apakah oksigennya keluar atau tidak dengan cara memutar katup flow meter dan dilihat apakah benda kecil yang seperti kelereng baik yang ada dalam flow meter bergerak naik atau tidak, di mana benda kecil seperti ini akan digunakan untuk mengatur berupa liter oksigen yang harus dikeluarkan untuk pasien. Selanjutnya, nanti jika oksigen telah selesai digunakan, putar kembali katup oksigen ke sisi kanan dan buka katup flow meter untuk mengeluarkan oksigennya. Selanjutnya, membuka tabung humidifier di leher flow meter dengan erat. Pasangkan ujung nasal kanu dengan ujung pipa regulator. Jadi nasal kanu itu adalah selang yang menyalurkan oksigen ke hidung pasien. Selanjutnya kita akan membersihkan hidung pasien dengan tisu basah dan kering. Lalu ambil selang oksigen atau nasal kanunya dan rasakan apakah masih ada udara yang keluar atau tidak, dengan cara mengarahkan nasal kanu ke pipi atau punggung tangan sehingga kita bisa merasakan apakah ada udara yang keluar. Setelah itu, barulah kita bisa memasang nasal kanu ke lubang hidung pasien dan sesuaikan bentuk nasal kanu dengan kepala pasien. Kita bisa fiksasi nasal kanu dengan plaster agar tidak bergeser dan kita bisa aktifkan oksigen dan memutar katup flow meter sesuai instruksi atau perhitungan. Misalnya 2 liter per menit dengan cara menempelkan benda bulat seperti kelereng dalam flow meter di angka 2. Setelah selesai, rapikan alat dan posisikan pasien seperti semula dan nyaman bagi pasiennya. Sekian penampilan dari saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.